Kuda ćemo, braćo? Kuda ćemo, braćo? Jajcu ili Oplencu? Ka ponoru našem ili starom Zdencu? Ka zastavi svetoj pobjeda i slave ili vodi divljoj što odnese glave? Kuda ćemo, braćo, uče li nas jame? Ili pećkom tronu ili knezu tame? Ka jutrima zlatnim, kruni i oltaru, ili kući cveća ili Hilandaru? Kuda ćemo, braćo, vidite li ruke, putevima Hrista ili ljute muke? Ili ka vijencu od sunčevih zraka, ili nemani koja izranja iz mraka? Kuda ćemo, braćo, uplašeni viču, izvoru života ili gdje humke niču? Tamo gdje nas zovu umiljata djeca ili u tišinu gdje mrak samo jeca? Kuda ćemo, braćo, uvijek nas manje, ka spasenju ili ponovo na klanje? Ka opojnoj pjesmi vječitih krvnika ili stazama svetih stradalih vojnika? Ili Simeonu, Lazaru i Savi, ili strancu s vražijim simbolom na glavi? Kuda ćemo, braćo, ispred strašnih ralja? Sve svetinje naše prizivaju kralja.